Baengh orn nyei mienh muoz-doic duqv buangh loh. Zorqv yietc taux zungv mienh muoz-doic baengh orn yiem longx nyei. Ih ndorm aengx mingh zoux leiz-baaix. Meiv Guoqv naaiv leiz-baaix cietv. Ih hnoi aqv, zungv Giduc mienh mingh zoux leiz-baaix, mingh buangh doic, muangx Tin-Hungh nyei waac. Yie gorngv wuov mbuo sienx Tin-Hungh naaiv yietc norm, gorngv mbuo maiv haaix nyungc haih mingh nyei, haih mingh leiz-baaix dorngh naaiv, yietc norm leiz-baaix mbuo duqv buangh mienh buangh muoz. Gorngv mv zeiz sienx Tin-Hungh naaiv, mv maaih yietc diuc jauv nor, mv haih noic mv duqv buangh doic mienh muoz-doic. Naaiv se weic mbuo sienx Tin-Hungh daaih caux hnoi lomh nzoih mingh buangh doic, mingh muangx Ziouv nyei kuv fienx, ziex nyungc jauv gorngv nzengc. Mbuo gauh aengx gauh haaix maaih giv-tong nyei jauv aengx gauh fatv deix. Hnangv mbuo yangh loz-jauv nyei ziangh hoc ninh deix jauv naaiv ninh maiv maaih. Ninh ganh diuc jauv ganh nyungc eix leiz caux naaiv ninh maiv fih hnangv. Yie gorngv jiex deix waac lorqc, mienh gorngv mbuo zoux hnyouv naaiv norm leiz-baaix oix zuqc mingh nor, mv baac mbuo daaih hnamv yietc diuc jauv. Mingh naaiv ziex nyungc mbuo duqv longx, maaih deix mbuo juangc laangz mienh ziex lauh lauh zungv ziangh hnyangx zungv duqv buatc doic maah. Daaih go deix aqv, duqv yietc buonc jauv mv bei. Naaiv nyutc aengx jienv. Naaiv mingh zuqc mba'hnoi cuotv wuov bung. Yie mbuo naaic yiem zuqc mba'hnoi muotv wuov bung. Lungh ndorm naaiv 4 norm ziouc ninh ziux loh. Ziux taux deix lungh maanz lungh aanx mingh, mba'hnoi nzuonx mbuo gu'kuotv wuov bung cingx mv ziux hnangv mienh muoz aqv. Mangc nangh njang, nyutc yaac jorm, 89. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv, maiv hnyangx naaiv naaiv, mv hiuv haaix zanc mv jorm ndaaix nor. A'hnoi mv baac weic mv jorm ndaaix, ninh mbuo zuqc zueiz duqv ganh ka'ndau nyei mv zeiz. Ih hnyangx naaiv yie mbuo yie dorngx naaic mv gaengh taaih baeqv oc. Mangc jienv deix cie fungx faatv fungx faatv. Mbuo mingh leiz-baaix maaih deix mbatc mbiauz, maaih deix mingh saalomc mingh, maaih deix zanc naaiv domh jauv lomh nzoih yangh nor daaih aqv. Maaih deix hnangv haaix maaih naaiv lungh ndiev seix zaangc naaiv, mbuo mv hnamv wuov nyungc mienh hnamv. Mbuo mv zoux laaic duqv maiv mienh zoux, maaih mienh zoux. Naaiv taux West Sacramento lorqc, ih zanc naaiv daaih mangc daaih, downtown Sacramento, Jefferson nyei. Mv go lorqc, duqv buonc jiex jauv nyei muoz-doic. Mbuo mienh naaiv yiem naaiv Meiv Guoqv naaiv mv camv zoqc nyei. Mv zeiz za'gengh maaih hnyouv sienx Tin-Hungh naaiv. Yie mangc daaih naaiv aqc go haic wuov. Mbuo mv zeiz hnangv Janx, Janx naaic haaix dauh haaix deix maaih leiz-baaix dorngh nzengc, mbuo mienh naaic mv maaih. Heuc mingh Janx wuov yaac mv haih gorngv Janx waac benx naaiv. Naaiv deix jauv naaiv a'leiz mbuo mbuo naaiv mv zeiz faix nyei jauv aqv. Heuc meih mingh yaac mingh mv duqv, mingh mv taux nyei. Zuqc feix zinh feix hmeiv mingh nyei. Mbuo mingh Janx yaac mv haih gorngv Janx waac. Caangh laangh hnangv nor, caangh laangh mv tongx oc. Haaix nyungc yaac daaih maaih aqc nyei jauv. Mingh haah sipv 50 jauv mingh jiex Lake Tahoe. Loz-hnoi aqv, 20-30 hnyangx jiex daaih jauv aqv, ndau maaih casino. Ndau zinh nor zuqc mingh jiex Reno, Lake Tahoe. Ih zanc naaiv maaih deix aqv, yiem jienv ndau mienh nyei gaengh ndaangc mingh 5 นาที zungv maaih duqv taux casino nyei, ndongc ndiev goiv yienc gaax. Bieqc gauh sipv gauh jauv daaih. Ninh hnangv nor ziux daaih ninh gauh cing niaa. Yie aengx ga'naaiv mangc ziqc borqc la'louv, mienh muoz-doic. Mangc mv buatc haaix nyungc lorqc. ถนน 12. Zanc naaiv bieqc taux Sacramento daaih loh, mienh muoz-doic. Ziux daaih bun meih mbuo mangc, maaih deix dongh yiem jiex naaiv nyei mienh. Liuz suiv mingh yiem ganh norm deic-bung wuov deix wuov, meih mbuo mangc meih mbuo jangx taux hnangv Meigaa waac gorngv remind meih mbuo. Mbuo mienh waac ninh hiuv duqv, mienh waac mbuo jangx taux oc. Jangx taux zinh ndaangc nyei jauv. Janx-Taiv gorngv อดีต mv baac nor. Cuotv domh jauv bieqc jauv-dorn daaih loh, mienh muoz-doic. Bieqc naaiv Sacramento mungv daaih. Ziux jienv. Deix hnoi youh njiec fai youh faaux naaic? 5 ndorn 69 cent naaic faaux fai njiec, mienh muoz-doic. Janx gorngv mbuo youh faaux, youh njiec, youh njiec nor mv baac mbuo m'zing mv duqv buatc naaic mv dungx gorngv oc. Gengh buatc mbuo dinh liuz naaiv zeiz. Gorngv faaux naaiv zien nyei oc. Weic haaix diuc zien naaic, ninh duqv nyaanh, ninh zornc nyaanh wuov. Gorngv faaux loh naaic gengh faaux. Njiec jauv naaic, haiz gorngv lauh nyei mv baac mv buatc. Ninh mangc haaix zanc daaih buatc dongh norm eix leiz. Ndau mbuo gorngv duqv zuqc. 5 ndorn 59, ndau norm, nor 6 ndorn 19 cent nor. Diesel 6 ndorn 69. Se gaax naaiv, dinh 10 gallon naaiv, กระเป๋า mv hlo naaiv, mapv nzengc mi'aqv loh. Ok, mienh muoz-doic aac, mbuo muangx mienh naaiv hnangv Janx-Taiv gorngv ฟังหูไว้หู, muangx norm normh liouh norm normh nor wuov. Gorngv nzengc njiec mbuo naaiv loh. Laengz zingh meih mbuo guangc ziouc mangc. Ih hnoi leiz-baaix cietv mbuo mingh zoux leiz-baaix mienh yiem naaiv Meiv Guoqv, yiem haaix norm deic-bung baac wuov deix dauh zipv duqv Ziouv nyei baengh orn. Buangh muoz dinh norm คลิป oc, baengh orn nyei zungv.